Guys, welcome back to my YouTube channel. Keceng si kadoka we pantame adap kimia kardom pajuri glo kardom kado we pantame lasi pinya video lo mangke niliti pitu my YouTube channel Niksik family punang litum karjulong tung sike ong ta haipo Niksik family ta me pinyan bangke 10k subscribers mate 10,000 subscribers an ledun lo lasi alang litum ke claim ke dam ke chipadu lapen ke nang litum akang hon lapen support pen alang litum chikloyon piang bong 4 months within 4 months pen alang litum 10k subscribers an chipale dunlo lasi ilitum alang litum han akang tui ang dengan pale dunji pulote within 1 years ningkani siang bong alang litum han 100k subscribers pale dunji pulote ilitum akang hon lapen ke ilitum support ke nang sot lasi anutin maname alang litum channel subscribe dun hurna lapen ke alang litum a video aprang si kilang long ver jipan ilitum ala bell icon tame click dunik na apen nilitame alang litum video ke cheng pen tame lang dunik bom isia video tame misunik nilitame a video tiname nilitame lang dunik bom no lasi alang litum video lang me pik pikan alang litum ke claim dam cepaduk pikan lasi alang litum han akang tu ya a levelan akang tu yang dengan pali donji pan ilitum cirap citu duna lasi alang litum han kaike dame arna me hirjume padoi gwerna. So once again, congratulations Niksik family for reaching 10k subscribers. So let's make 100k subscribers within 1 years. Lasi ilitum akang hon lapen ke ilitum support ke nang solo alang litum han akang tu ya levelan kang tu yang dengan ke pali donji pan lasi nilihin pen mangke lapuan halo pinya video long mangke pinya video bang lapuan sini likang tonik lo nang litum jong sini li channel lo akimilang pulote nili channel bang na subscribe do naik dana lapen ke alap nili video prang silang long versi pan bell icon to minang klik do naik dana lapuan halo pinya video bang ke next vlogs bang lai litum next vlogs long lai litum cetong klina pinya video bang lapuan sini likang tonik lo kardom kadowe pantame.